សូមលំអោនកាយគោរពសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីប្រិមមិត្តទូទស្សនិកជនជាទីគោរពសូមអញ្ញាតវិលមជ្ឈប់គ្នាជាថ្មីក្នុងកម្មវិធីរូបិស្លាប់ក្នុងរបបវាលពិឃាតឬរូបិស្លាប់ក្នុងរបបប្រល័យពិសាសខ្មែរក្រហមជាបឋមនេះដែរនាងខ្ញុំតាំងនាមអាដាមប្រធាននិងលោកជំទាវអគ្គនាយិកាស្ថានីយទូទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍សូមឧទ្ទិសនូវកុសលផលបុណ្យទាំងឡាយជូនទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលលោកបានស្លាប់បា
ចូលរួមរំលែកទុកចំពោះបងប្អូនក្រុមគ្រួសាររបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងដែលលោកមានសាច់ញាតិបានស្លាប់បាត់បង់អាយុជីវិតនៅក្នុងរបបប្រល័យពូជសាសន៍ខ្មែរក្រហមផងដែរចាស់លោកលោកស្រីប្រិយមិត្តទូទៅសនិកជនតាមរយៈកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំជារៀងរាល់សប្តាហ៍តែងតែជួបជាមួយនឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររបស់យើងដែលលោកតែងតែចូល មកចែករំលែកនៅរឿងរ៉ាវឈឺចាប់ខ្លោចផ្សារកាលពីរបបបីឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃរបបអាវខ្មៅរបបគុកអត់ជញ្ជាំងរបបដែលរស់នៅពោពេញទៅដោយភាពទុក្ខវេទនានិងការឈឺចាប់ខ្លោចផ្សារចាស់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះក្រុមការងារនៃកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏បានមកដល់ស្រុកកោះធំខេត្តកណ្ដាលថ្ងៃនេះដែរថាតើអ្នកមីងដែលជាវាគ្មិននឹងចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងលោកមានរឿងរ៉ាវអ្វីខ្លះ ថាតើអ្វីដែលគាត់បានឆ្លងកាត់នោះគឺជាការឈឺចាប់ផ្លូវផ្សារយ៉ាងណាសូមអញ្ជើញទូរទស្សនិកជនទាំងអស់បងប្អូនអារម្មណ៍ជួបជាមួយនឹងកិច្ចសម្ភាររវាងនាងខ្ញុំរួមជាមួយនឹងអ្នកមីងដូចតទៅចាញាក់សួរអ្នកមីងសុខសប្បាយចាសុខសប្បាយមីងចាសុខសប្បាយចាអឺសុំស្គាល់ផងអ្នកមីងនៅនេះយើងហៅភូមិអីស្រុកអីពោត្រែមែចាភូមិពោត្រែមែចាឃុំបិស្ដី ស្រុកកោះធំខេត្តកណ្ដាលចាខេត្តកណ្ដាលអ្នកមីងមានឈ្មោះអីដែរអ្នកមីងឈ្មោះហើយនាមខាអ្នកមីងនាមខាយុ62ឆ្នាំឆ្នាំនេះអាយុ60ចាឆ្នាំនេះអាយុ60ចាដោយសារអាយុអ្នកមីងជាង60ឆ្នាំដែរ62ឆ្នាំអញ្ចឹងមីងប្រកាសទីឆ្លងកាត់សម័យកាលមួយមុនប៉ុលពតចូលមកដល់បន្តិចចាអញ្ចឹងមុនប៉ុលពតចូលមកដល់តើអ្នកមីងនឹងក្រុមគ្រួសារនៅណាហើយធ្វើអីដែរអ្នកមីង ខ្ញុំក៏នឹងខ្ញុំមួយឆ្មាក់ចិត្តទៅធ្វើឲ្យកងតបតែទូចពេកគេឲ្យរែកបាយឆ្មុកតែកាលនោះក្រុមគ្រួសារមីងរស់នៅណាដែរនឹងនៅឲ្យពូត្រែមែចាគាត់នៅនឹងស្រុកហ្នឹងមកស្រុកហ្នឹងហ្មងហើយតែប៉ិនៅជុំគ្នាតែប្អូនប្អូនខ្ញុំទាំងអស់នៅសិតតាអង្គភាពទៅតាមគាត់តែមួយគេយកវាយចោលអស់ហ្នឹងហើយនៅមួយគាត់ហ្នឹងហើយនៅផ្ទះហ្នឹងទៅទាំងខ្ញុំប្អូនខ្ញុំក្រួយទៀតក៏ខ្ញុំអត់បានស្គាល់ដ
dương đăng tha ở bà tê dương trời cực cực đòi bò bột chân xâm rạp sọc phùm đà mình rù nơ ní nó bị đẹp bò bột cho mà đó phim ta kê chạp đà ở phạc đô ca rù nơ nâng bạch đà mình cho màu tập bộ dân tư và nhóm măng mật ní đai mật lại dùm đồ ăn bò bột nâng mai ư nhóm có đăng gọt mật tư nà tư nấy nhóm nâng có bị đặt nơi lột đom nơi nâng cà phê nhóm mật màu tẹt màu thơ toạp thơ tờ hay anh chăng mình thơ ấy khó hay bàn kê dạ ớt khó ấy hông mật màu tẹt thì ờ liên lùi rồi mật tẹt lùi mật màu tẹt thì ớn có phép nâng nàng ai mật màu đó tẹt có kê cập lương kê pi nẹ kê mà chung dương vô tờ vinh vô tờ vinh có kê đạch mua đại dương nâng cục tùa xoay nhục thọt nâng hỏi tới gọi cái lột đom mà dương thư ca nâng phỉ so nâng lược đầy lược ấy nâng dạ chân kê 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 đặt mình nâng nâng dạ. Cuộc lại dạ. Từ năm na tư mình năm và nâng chật sập phẻm đi hai năm mà nó nhông đôi mình sợ chọn chạm đây đằng đôi tha ta đằng ta thư ca món đôi mình chạm ngày chạm ấy bộ ấy thư ca
stung ai gò kì ao dương stung sợ nâng chịu bộ đòi thổ ăn đai hình dương nư ở cục tù sáng kì ao dương mà thua ca đài kì ai lụt đâm nơ kì ao nâng tê kì vô ngày na sạch kì à nghe đôi thăm mau cùng mua ai mau ai nâng lan kì nơi chạm mà vô hòa là ta vô kì đã ở dương lụt đâm nơ kì ao cục tù sáng nâng chứ mua dương bì vô tục nâng ao sạch ai đôi thấy cái phó dương đồng thuận chân cái chạp bạn si ngày na sạch kì hay cái ao lột đom chân dương thơ ca là ó còn cái chế tục từ là ngay đôi tha qua đây dân phải ám mai chân ở dương thơ ca bạn hơi chân tới bạn bài hậu thơ ca ấy chân tung chân chùa phật là ó chân tới cái mơ vì lơ tha dương thơ ca là ó còn cái tục từ mà thơ ca mình ca thơ ca mình là ó mình bán cái vô vậy cháu lấy cái thật tục của ọt chùm nânh đó chênh của ọt khát đây nâng ngay cái ọt lụt đom dương thư ca chân ngọp hai chân tớ đó màu nâng canh chan mùi mẹ mấy cái hai nẹ tô ha chan mùi mẹ chân ta mọn chùa chân bài nâng kì chạy mà về chân hay nhóm mà về tớ khơi khóa có đâu dùm sơ khơi như khơi ta mà khóa ta say nâng xưa ơi nè ri bài kê nâng kê lê ai kê nhầm khơi ta sai ta sai đôi kê chu hồi đại nhờ nhòa mà hông chăng tháng bài nâng nè ri à bài kê lê qua chơi qua là hông hay nhầm tháng chăng bà nhầm hộp bài nâng tư về rồi suối suối rồi đại ni ngồi đôi kê đặt đâu chăng anh bỏ kê nhầm có tha chăng tư gặp hẹn tham chăng anh nghe bạn bài ta mà về nâng hộp ấy hay xì mình chạy khá tư có mình chọn con ngọt chân cho thư ca lột đom hay lan cái màu hòa dục đầy dùng hòa dục đăng kìm đăng dương ấy phụ ấy vô đó đăng thay cho mua nẹ đăng hay bàn dương hủy luôn thay vô hòa là ta nghe chân mong phụ mua đăng ta chạm vô mà nâng kì chạm mạnh nhầy dương thư ca là ô chân tư kì chạy tục ơ chạy lan chân dục lan vô ta hòa là ta dục chân vì bị nẹ hòa dục dương đôi thay thư ca ca ban cái đặt hàng ca thơ ca và phải ấm mai mũi mai chẳng chỉ phải lai lực lư cái thơ ban là ó còn cái chế tốt tiệt tư hay nè na thơ ca mình ca ớt nâng cái đó ai hòa dục lán chạm ai nón để đầy dùng nâng vô nè na tiệt ấy mật kha dương chạm mơ tư nâng ai bảo thay đăng thay chứ mua nè nâng hai dương hủy luôn hổ ban mà dục nâng tiệt ai chạy lang dương đăng thư ca ơi là o tiệt tới mình bài kịch ấy mà ngày ngày đăng tha tha kịch tập thư ca nâng ơi là o mình nơi nơi không cục tuổi sai nâng ở cái ơi ru nơi biệt mệnh ta nơi không cục thư ca nơi ơi từng là cù ô bài khom nơi lại phơi so nâng phụ nhóm đặt nơi nắng ấy còn men mua cái bị vua nơi cục ấy dương ăn men nơi không cục nâng ấy cha còn cái vừa vua chú mua dương nâng ai vừa vua chú mua vừa vua hụt thọt dương nâng ai chẳng bên này tha hụt thọt mình bên nơi cục tuổi sài còn tai mình mình mẹ ruột nơi nông nông cục đây nơi cả lại thợ ca chết nâng nơi từng là cù hay ô bảy con nâng hay phỉ so nơi thợ ca nâng tê hay bởi tha dương thợ ca mình lo cái đó đôi tha lan cái chẳng cái chạm vô dương hoặc là dục chẳng từ nàng ngay thư ca mình lo dục nâng cái vô hoặc là dục pi về nẹ lan cái tà mau của mũi lan cái về chỗ chạm mày chẳng biết anh ha từ bộ lái pe pe đã mình ở châu từ thơ từ hiền nâng mình nâng nào mấy bạn kia phải chun mình từ đó ở là cù nâng từng người là cù nâng cả nâng khi ông thôi toạc thôi từ hiền nâng nhom che từ mật ni màu te hay đỏ hai tới có kê nâng vô phụ chun tới cả lại thơ ca nâng có khi mặt đăng tham men chú mua men phụ bọt rồi rút nâng nâng đồng nâng đai tàu phê bạn bài hai nhóm châu tàu mơ bạn đăng tha tu hứng tu khu luôn ai ni mong và nhóm tháp ừ dù bỏ lên nó khơi tháng cua na hổ bàn mau khơi ừ chạy chạy đai khơi hủ khơi khơi phụ bọt rồi rút chân hay cái áo lốt đom nơi thơ ca nâng chà chân mình chắc từ chất sắp hẹm tới mình ở kê phụ chun mình tên nơi sạc cha chun tới nặng ngon nặng ngay ớt men tới na chun tới nặng hay nè nơi sla cu nâng tầng ớt miên và hai chiếc bộ má nơi khăn ông cồng bằng mình khổng nâng đôi tha mà khổng chiên đọc nè chiên phân khổng dư dư đôi tha đã đôi nơi lại stân nâng đôi tha tạm tè nơi tạm chua stân nâng chân tới nơi chưa khổng nâng du du tới chưa tới chưa tới bát bát tới chiên đọc nè chiên nơi tạm tè
hay nơi du du đôi tham mình sơ hội mọt đổ trước đây cái này đang là thơ ca món thì mình ao dương gì ấy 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 nắng nắng ngày nhung tam nắng ngày trà nhung lư tha ca chỉ còn là bột nắng kê bay chạy ở ruộng nơi xây nề cho ngang mình cái hai con á ta mình ruộng nơi không con mà con ấy kê nhung ca từ bộ mau con lại cái đặt tha con đặt xòm phay mùi con còn đôi ni còn chạp ai nắng ai đặt xòm phay mùi trà cái đặt tới nắng hàng phay so nâng và thư ca nư lại từng là cu ô bảy khom nâng sung sở ấy lực phư lực ấy nâng cái qua đây ở dân thơ dân thư hào dân thư ca là ó cái chơi ta tốt dân tới tiệt tới nâng ai chẳng miền này tham mấy như ruộng nơi ở khnông sla cu đập bom sla cu nó là hốt đập bài bò bò chà tàu bài bò mẹ cả ra nâng mỏng chà chẳng mình ai ở rụm lực lang bên ở hành tây ban này tha ca đại mình như ruộng nơi ở khnông đập bom sừng sla cu đại kê đại chân nón bò bò kê pra mình nâng mẹ đại nơi khnông crom rư hai tạ khnông con của mỗi mình nâng miền ca nghe ai kha đại kê ai mình thưa เอ้ยเอาอีจิกปลายจ้าปลายนั่นก็เอาจิกปลายให้บ่ทันเลือกพลือแต่นบไอ้ก็วัววัวโดยทาประเทศก็นั่งจิกไม้ก็มวยวัวให้ก็วัวแผลไม้ได้โจลมวยให้ยื่นจับมือก็บ่ทาวัวยื่นหูโจลโจลแล้วยื่นเลือกเธอฉับหายแผ่นกาก็บานบายเฮาแต่ยื่นอัดหูอัดเธออัดบานบายเฮาไปจ้าแต่ dương thơ khúc phèn ca cái ở đây bàn hồ hủy mà dục năng tới chạy bàn cực tiền của lan cái gì mà anh vô hỏa dục hay cái mật chênh tới mình nẹ đây mật tới cái tam chẳng máu vinh tới cái vay này đã so cả đá chẳng tầm bọn cái phân phân cỏ đáy cái vay hay cái tầm bọn chua hạ màu tầng ơ chẳng ơi dương năng mơ cũng ở vô cùng rủ tam ta mất cái vai chân nâng ai vai cho phê là nghe mong phụ mua những lãn cái mà vô tư phỉ sò nâng cha hộp chọc nâng mẹn ta bài lê qua là hông hay chuôn đành bột cả hòm dương bột sọt nó mẹn bột sò bột cả hòm dương nâng tầng môn ngoa nâng ai hít trong phân phân mì chương hộp sọt nâng mỏ bột hay chan dương mùi mình nét chân tốt phê đòi mau dương hộp nâng dương tự vô tư cái tầm mọn chua dân tư hay cái chạy đại dương mà về mà thèn cái nắng ban tầm mà về nhẹ bờ nhẹ na hộp lươn sao vì mà về nắng cái áo tì cái dương hộp dứt ban tầm mà về nắng tê hộp hay đòn mau dương thư ca tia tai hay buộc nhóm ở đây hộp ở đại ban ai tu ai mấy cái đó không lột đom thư ca lại cái vải trao dục nó khơi đầy dùng mà làn mà tiệt hay mật khai chạm mơ mơ dương mà tha kì vô nè ná đăng chú mua hay dương hổ hay mà tham đăng chú mua dương chú bằng ngọp ấy cho mình thuộc thơ ca khó hay thử cái chạp cùng hò ấy thua từ nó cam ấy tì đại sư đại còn ta tha dương thơ ca ấy ta khlang ta mà khlang còn tha kì cua kì chùm lọt dương chân cả mỉa mê đại sư ban toàn kì vai của nhóm đặt đôi tha phàn ca kì thơ ấy chẳng tung chẳng nhầm tung thọn chua cái đại thứ ba với nhầm phật phiền á lại cái thứ ba cái vay cái chạp vô tư dụng nắng ba cái vô tư ta dương thứ ca ở lo chẳng minh thọp khơi nhẹ để cái thứ ca ở lo nó thở cái thứ tuần cam thứ tuần cam cái vay chẳng á khác cái cái thứ tuần cam ở toán cái vô tư ơi ni cái vô vay trao trả nghe chẳng nghe chứ khác còn cái chọn to ngọt chẳng tư đôi tha khác cái vô tư là ta đăng luôn tha khâu hay chẳng nghe làn cái nó mong phổ mũi người bị cho chạm mà ngon phổ mũi cho chạm họ là tặng ai chẳng mong chẳng anh vô du du chọn ôm nữ hay nữ tích tư cha hay nói để đây dùng cho hộ vật ai thơ ca chọn ngoan hay nực khơi tháng dương ca là đăng bán bãi so ấy hộp mà đòn ấy mình đang ngàn dạng na tới thế mày thằng chăng á mày chăng á chăng mày hay nè nè thắng cùng dây mật kha bờ dây hia tặng ngoát á nó khơi clean mòn nắng ai thủ ai dương hộp bài đại ban rồi bài so ai hộp đòn ấy bài sờ lên cô chạy cô là hong chung già nó khơi ai ta lan máu
cua này nó lan mà chạm tiền dương chạm lộ mơ mơ bỏ tha cái vô hai nè na bàn mua nè na dương hối hủ hai hủ chai cha trong nè đại ru nơi không con chỉ mỗi mình những cái ao nơi mấy cá đầy buồn anh đầy nơi tam đôi thập tiệt tiệt kia chẳng năng tiệt dương tiệt cả năng đôi cái thơ tu đai mập tiệt anh chẳng tới cái đắc rong rong tịnh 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 chẳng tam chùa năng tới năng ai chùa lại người từng là cô năng ai hay cái lại đại minh nơi nó có hai chữ mà nè khi nhóm nơi nó đây nơi nâng đồ dù dù tịch tơi tạo buôn phải ám nè ấy mập tê anh chăng tơ đây đạch đạch đòi lại vì khá này anh tịch chăng ọt bán đây đây bán chung khá này tê nâng hai cha hay thua ca kì ao dân thua ca mệt mình phê vừa lìa bì xa mà đó xa mà mà đôi thay là xa mà mau mình đó chăng tơ màu mùi ấy chênh chăng bánh tay kì đạ ca nghe dân thơ hai bánh kì đạ ca nghe thamay dân thơ tiền hay về dân tranh vì mau để thở trâu để thưa cá vì mau mà và chỉ mau của môi và lấm lao dân cái chạp phát đau dân từ thưa cá mau mình đắp bàn chụp bàn học bài chà bàn bài học chẳng minh tha chỉ nói nông minh học bắt bàn chạy tê bàn tập bỏ rồi có bài riu riu nó lia cho mỗi đám chơi anh chẳng từ hay trong minh thọp chư ấy thế nữa ca nóng lọt cá nâng nhom lại lột đầm thơ ca nâng nhom ắt sợi chư đai đôi thắt chân nhạt nên đôi tê và đá tục chỉ vượt đai ắt sợi đai chư kế thơ ca nhom ta bỏ cái vua phải ám mai nâng sang tận lực phải ám mai nâng đạo hai cái lại cái vai trao khom mong cho mẹ ru nơi chỗ mùi mình rồi còn nơi có bài mình nhưng mình tới đây thọc khơi cái chư thế hay về để chư tới mình đây mình kia do từ mơ chia ba lại mình đây ở đây là sơ khơi mình nè chư rồi chia ba lại từ cả lại na khơi chia tập bạt hoàng ngài nâng chia ba lại na ở đây là khơi pẹt khơi ấy hòn khơi nè chư ấy ta nè bà bạ về tới chọn con ngọt đàn tật đọc kiên ô kiên tập bèn nâng tư ở đây là sao khơi đăng ta nè thơ ca mòn ta dân chứ thơ ca một cái đó chê nhỉ là anh kia nó vô tư vai chào là cái miễn tục dân mơ nà ở tục nơi mơ hay bỏ mất cái vai một dân dân mòn nè đại tư đại kia mà vô anh chẳng mấy cô mình đăng tha kia vô tư nâng thử kia vô tư xâm lập cháu phụ đăng luôn phụ ấy cái tha dương mình chú mô mình đây nâng cục tù xài nâng ai tô phụ ấy đặt dương nơi nâng hay bục đại nhau nâng cái tha chân dương tiết lưu sâu tha kia chẳng lạp á lạp cháu lo tha chân dương bọn khó ôn quạt pi nè nâng kia chẳng lạp cháu tăng pi mình lưu kia dưới thằng chân kia nâng ai kia dưới tha dương nâng nó lưu sâu là dễ thắng rồi chẳng bỏ mai ơi nhóm cái vô vai chào chẳng cùng mò ta cái lư cái vô nhóm vai chào lại hai bỗng còn chân duôn lữ vô vai chào lên nơi sau ta ôn chờ đồn mùi nhóm mùi rồi ai kia nó đông ấy nó mùi nó thắng nhóm mà nó mùi mai nhóm cái vô vai chào lại bọn ôn còn pin nè nó đặt bù cho mẹ nhóm nó buồn nè nó ngay hay pa nhóm nó buồn nè ôn sảy mùi nó nhóm mà đại khởi một ở mai chê đại khởi mẹ này hay khi nhóm máu bị phỉ phân ông vinh thọ đại bài lại phần mẹ cả đá nắng ở đại ban khởi đăng tháp ô nằm mấy sông mấy tập tia có ở men khởi đây cái vay tập tia có cái ở ao đây cái vay chào đằng ở tia có ở men khởi men này thấy bon phao nắng vay chào là linh nha chẳng trong cua xa bao nẹt minh tặng ăn sọc tơ phẩm màn nẹt đây bay nẹt còn chả vải chào chả phẩm bay nẹt mè nhom nâng bong mày mình nhảy rộp tít ba đây phẩm bay nẹt minh nẹt na cái phẩm bay nẹt nâng mè bong pa nhom nâng mui hay ở phải đây coi thể sạo nâng mui hay mui nhom nâng thi thương nâng mui hay hai pa nhom mui tiền pa nhom mè nhom hay phaôn sấy nắng nhom mặt đại khơi một cái nhom tự thời tập nắng du hai tầng bị tu bài một nắng hay lưu sâu kiện dễ với nhom máu bài hay nắng tỏ hai con nhom mũi tiết ở du chặt chiên còn về ăn lược lè nhảy đai chầm lạp chảo tầng ốc phẩm bay nè cha hay xong bay tập tia có ăn men tục ở dương đai bạn tha vì chầm mai giờ bột này bơi say bạn nhom chân vì bộ phận nâng ở con chạy khỏi nâng ở bàn đăng
vậy chào tục ớt men tục xong mày tập tiếc ớt tục này hay đăng đoàn tư nẹ na song nẹ na song mà bùm bay nẹ tặng ớt hay bắt đại phu dạy bóng phá ôn quạt mẹ phí nẹ năng bóng xảy gọt cha hay chế áo kê năng xóa năng gọt thắng nhóm náng hay bần đầu mũi mai nhóm cái vậy chào bát hay chế gọt áo kê bị tui kì ớt câu nợ đông á cha mùa phâu nợ mùi năng hay kháng nhóm nơi xóa buồn nẹ bóng phá ôn vậy chào lo nợ mũi quát cái vô vay chào hay nợ ăn gặp hiệp tui nợ bù tà lê năng phá ôn nhóm năng kì ai lược đầy cục này năng tăng men khmê mẹ nẹ à phá ôn nhóm hòa bồn na năng việc khâu đai tại men khmê năng phép thắng bồn na ấy rồi cũng dùng tà tàm mai ấy nha cái vô vay chào ở hai nợ nặng ơi là nợ thơ ca nó chụp dùng tà tà tàm quạt mãn cái vô vay chào hai hay đó nhóm mau bài chân ta gõ khmer đi máu khmer khơi tia khơi cái phép thắng mà bụng đái nó vậy chào lo hai miền sài xa lên nắng ai hết bón quát gọn miền xa lên bón bông thuộc bảy nẹ nắng nắng ai pa nhom nắng cha bón bông thuộc cao nhom nắng xa buồn nẹ cha tầng o hơi tự rồi phép nẹ hay tự tạm quát nó bồn sài nẹ cha hay pa nhom sập nọn à bốt ổn sấy nó sập mình nè hay tầng chị ta nhom pa nhom mai mai nhom nó buồn nè hay bong pa nhom buồn nè đài tầng ấp tầng bay cha cả bong minh bong pa ôn minh ở hoàng ngai ruộng nơi buồn nè sập ta mình nè thì hay nâng ở bụng mà đài tầng o hay tập te có tầng o cái hú cái vai trâu tầng o cái đại bùi ở tầng o nâng ai ở miền sài sò lấy nhom mao nghi ngờ đại bài thời nâng mao tới khơi comment sai sọt ai tê nâng ai hấp bụng đại khi nhom hay khám to sù muối đại hay cái đạn lột đom công nhom thử ca nghe là ó bạn hổ đo sọt ngay nữa mà thử ca nghe mình là ó cái vải chào bạn đây nực hơi thà cật chạm chân tới đôi đằng chạm mấy em mấy đôi tới hồi nực hơi tháng khom tới và tha thơ ca là o mình là o ấy nực hơi tha cái vô vay nã vay và thơ ca một ca tay nhom ọt ấy đai nực hơi tháng chết mỗi tháng nực hơi tháng đây và bà na thơ ca ngày ngày vua hoàng nghe thấy bài ấy lấy cô chạy cô là hong bạn bạn đại ai dương khom thơ ca mà ngay vò hằng ấy thấy bài hôm mình chạy thấy lê tiết co mà khoát lê con chạy con là hong năng chỉ chú lê hay bảo bột vinh bột sọt mong bột có hòm không ngoa vậy thông thông năng si bột sọt năng mong bàn ti ti nẹ năng chan muối năng can tới năng ai chạy cho mình pì pì con để mình ru nơi năng hay năng ở phum đại đại là bụng đại để mình nơi năng ở vì ngay vì kia thế miền tây cất thà chẳng mau rồ bốc mà đai ấy thế chẳng đai tai hổ phơi lên khơi như cái đặc biệt chun tới ngay cho con nơi phum nơi phù tơ rẻ mấy hay dương nơi nó xong mấy tầm pin đang đại cho con chó đang phơi nã phơi cái bên cái vam chả ơn nực khơi thà bỏ mất tiết cho bạc cái vải ngọc anh xa đi bỏ nẹp mất đang mau đó sạch cái tam cái đặc sài thiếm cắt còn tham mất mà nẹt nâng cái đặc sài thiếm nằm khen hồ à hồ ta ngay ở ngay tí hồ khơi mà hồ khơi cái ô mau vay à hồ và then then cái nâng từ bỏng à phân phân cọ đại hay dương nâng cái áo từ mòn chua mơ mơ cái mũ à hao nẹt nám mất cái vay chân miền tây than nẹt nám để lùi rốt cả lên te lùi rốt te nâng ai họ chân cái con nâng mau chà ai ta lùi cho rốt chân đi cái lại để kia ai nơi nó vậy rồi cha vậy cha rồi mình vậy dương ở ngoa với còn tham vậy dương đang mồm ta dương đang khơi cho chẹt đầy chẹt dương đây từ bọn cái thông thông phân phân cỏ đầy chân cái nghề vậy à kha và thèn cái anh vậy dục mình làm kha đầy thằng bà ngoa và vậy khơi từ bọn đang nhóm mình chẹt ở cái tháng rồi đang ai mơ cái mũ của hai ta nè na mất cái vay chân nâng ai hay ở nghe nâng lan có mong của muối lan chạm hòa ngày là mong của muối lan chạm hòa ngày vô hòa dục đăng kim đăng dương cho mình ở bà sân chỉ ca hộp chọc y và bà đòn một lần ấy chắc
kê ở ca sliệp bẹ ấy mà mệt đai mình sliệp bẹ thọm đá khảo a dương nó khăm ai mềm mà nó tập pi vậy gặp lê nó còn đã sliệp bẹ dương ở mồm mồm nó khảo a nó chỉ pi phổ một bàn là ôi tăng pi sai so dương thời toàn thời ta hay anh mà tôi đã tu nơi nặng tới khảo a dương mềm nay pi mặc lê pi gặp lê nó cha còn đã sliệp bẹ nó ở mềm trả ở đây à anh rằng tham mến phê mỗi tạc tiền hơn thư ca sống sở đang thật thật sống cha thật phê là nghe dân tư dương thật đôi vì họt phê đôi thật ơ phê tư tạc phọc ấy lên chân đi mà đây mà chương hủy cho phụ ơ khẩm lãng phê cha khẩm thư ca mà ngay đang thật phèn ca cái đạo dương thư phụ mát dương thư hài nâng dương đăng hổ ấy và thơ mình hao với dục năng mà mình kế dương và năng mua mà làn mà chám thì hà rồi nhóm khơi chạy cho đai nhảy lộp chẳng tao mơ khơi vô còn hà mùi mùi bỏng mùi bỏng mùi còn hà nắng sạp làn cái nắng màu mỏng phổ mùi nhóm chạy đây mơ đây chẳng cái màu đó là cái ta cái đặt nó bấp bấp cái đặt nó đại quạt đặt nó đại quạt quạt nó còn mình dễ ấy trả anh còn tháng nhóm khâu ấy bạn bạc vô tư khâu ấy thay khoản này dưới ban mà mát chân ấy cái đặt nó vớp vớp chân tới cái hồn châu lán mà tu cái bạc tư bánh tay vô quạt hay vô nè xa mà nè tiệt nâng ai hồn châu lán mà ớt mên nơi dương dưới ấy to và ấy bán ấy chắc cái chạp ở nà nâng ấy đặt nó vớp vớp hồn thẻ châu lán ấy bạc tư đăng thả ngọt mà vô tư đăng thả tha vái cháo lại phụ ấy ơ phê ấy hòa ngay thì thay dương nâng thơ ca lọ cái tục ấy nó chọp lại nó sẽ nè lột đám ấy nó ngay cái vô ta nè thư ca là ó thư ca mình ó cái thật tục dương còn chậm nâng đọ chênh còn dương cái ớt khát đây nó ăn nâng cái gì ấy chăng nó ngay đôi chậm mình ban miên phải xa hình chân thay vô nơi không xa máy nó dạ bê chương bây cho năm nó mau mình bay bị krong krua xa có ớt bàn chuộc tổng bà đai ấy tê ớt miên bán đăng tầm nâng ấy tê chà ca hộp chọc ca đầy buôn ấy bà ba hay thử cái vô tư xâm lạp cháu nó riêng rùa ngay nè nơi không krong tùm mộng mình hình chân nó phê đá kê rụng đó chứ chân nghĩ tha tháng ngày đá rụng đó tháng ngày bà mạc cả ra chà nó phê đá kê chắp đá rụng đó bà tê dương phía mình mình khuyên ca prai pru lây mạch bạn đăng thả kê mà rụng đó tê mình ơi ca phê đó nâng có khi nhóm ớt đăng đài ớt đăng tha đó châu màu thả mạch dây phủ ấy bài chân tao mất vô hiển khuôn người tháng rồi dương thôi toát bị áo cái ỏi phla à con toát năng thơ đôi bị chia chôn chăng người ta lưu sâu ta kê một phô lầm phô kê dưới to khá nè mật chăng mật năng kia dương làng châu phá nông mà ọt mến áo dương tha màu bày cho hai một mẹ cả đá năng bàn mà đó là tẹt tê cái kia ta nào vậy kia làng phá nông cả bàn chà chọc khá nè hốt khơi ta phẩy phá nông mê phẩy phá nông năng mơ khơi nhỏ ngất chân sạch ta phẩy mơ khá nè dư dư đôi sát chăng hay nhóm mấy bàn co màn tí nâng tí năng tha đạp lê chạc chơ bé bao dây chăng tư vô lê ấy đạm tư hay à lôi sạch môi mà xa ư năng tư dìm xa ư dìm bạch năng lăng phô ơ hay cho và mê chẳng ngất phí phá nông mà còn thả ngất mạo đo mình ta khảo ai mà gặp lê bó cháu là linh vì năng hai tao không xài bù phân phân có đại hệ khẩu mình phê mình đang vô tân nạ ơi ngọt cái bó cháu xưa mình muốn nó gọt bó cháu con gọt nông chúa nhóm tha mình anh bó cháu con mình tự mình hủy bỏ mình tự đạo chân hay mình có tự lên hủy đạt mình ACT thả chân á ớt mình ACT đọc về hai nhóm năng có nhóm chấm vô mình mà nẹ đai một sọc năng hay tự bắt nhóm bỏ là bụng mà đai nhóm chạp năng ớt ACT bên là nhóm bỏ hót ở châu và nhây xì dân vậy gót chân chê tam mẹn ta chân năng muối hình con nâng tí nâng à lùi sạch muối ơ hai nâng ai hay ăn phương với ăn phương dân dục mở mát đệch mở năng ớt mẹn tư đăng đăng thả tư ná ớt đăng thảm đó hê ớt đăng ấy xong bây tập lại chơ thả lẹ hốt bọc khá ba nè hiểu dân dục nâng xì mòn ớt chỗ đạch bây đạch ba vậy chơ lạc chơ hôm sẽ lập chơ ba yên co ấy còn lên cho qua chia tay cho ấp ban ta mạnh tí nắng hay thả đôi mà sao nôm chọc chứ ta lấy sạch môi ở bột sẽ lập chơ nắng lấy hai chặt chúa nơi loan đa đa chân tới sạp loan chết đó cả lại chặt chúa nắng tập về hồ từng chân đó chúa hay lại na bị chia chân quạt mến cồn mến trái phục ra quạt cam
hay ta dương hai chân tới tàu xài pu tàu chân mà tha dương ở tàu chưa hầu cả lại tàu ở hai ngọt cha ngọt hầu cả lại tàu pe hai chết ta đa đa chân men khla của hôm thử khnề mình nước chân tới khơi ngọt là ngay khla tới vô đi vô nút hưởng khnông hưởng ai si khnề men đi đại ở đâu mười khnề tới đội sẵn ấy đào bể dục chẳng ăn phơi ngang nghe bể cho tàn ngất mệt phiền ngất men mệt phiền nhom men đặt khảo ăn mà có phơi chạy khuôn ăn phơi ở đằng trái tiền đào hai tay nắng ai mệt phải nắng dễ này đi nắng phải than nọ mệt kha khảo ăn gọi chạy ở hai nhom mà nghe bể tụi ấy đào chẳng ở hậu men cô tự đào ấy tê đào cả lại na ban ngưỡng mũi chọn đào chờ đây chẳng tư nóng khả nệ đầy mật phẹ chăng khả là mau dương tư tiết đá khả là hứng coi ngọt nâng đầy người ngưỡng nâng ai cha phụ ấy ọt đăng tư đau tư ná chê tư tư ấy mên khả là cái lãng tư vinh nâng ai lãng tư vinh cái tham mật kha lãng tư vinh mên ơi thay ấy ơi duôn vậy đi đỡ tư vinh nhầm ta khả nhầm mật tư ấy tư mốc còn ngọt tư khỏi còn ngọt đá khả mên tư đau tư đăng tư ná nhầm tư ấy hay tỏ hai pê ni tới lưu mọt xài xài lưu ta đầm nâng cái tháng này tỏ bồn bốt hồ tam phânung cầm quán thê lê đò thay chả nà thàn chân hay đò pê đò nâng khơi dùa nâng xài phụng đàn thay nâng ở chôn mau khá tới gò mên gặp lương con tỏ nâng bánh tỏ tới gò cái bánh mau về ngọt ngọt chân thở lực buốt gò vô thức tờ mơ hay nhóm ta cho bò dương ở ai gặp lương cô đôi bạch ô hai hay mấy con mình cháu nó chăm ấy tiết mà nẹ pi nó bánh to cái ngóp á thật nhóm ta chăng đa ở dương trẻ đa ở tiết ai dương đăng thà từ mũng từ nà đăng thà từ nai lưu sâu nè một năm kỳ dây tháng kỳ kia là ở ao dương từ thai thà chăng á ao từ thai từ hai bầu hầm rì nắng sài tháng tọa bồi bốt họ tam phnom cả ván thề đào thai chở nó tọa bụi nhom mà con thổi nắng kỳ cắt cho phụng đại thai nắng từ duôn nắng cắt cho từ bàn chùa duôn nắng bị chun bụi nhom nắng rồi nhom thang ngoa với cái đoạn co đó ấy có cái chai chai ở nơi mà đông chân tay chun dương yêu co ấy chân tay miền tham mồ mấy cái mùi hơi cho chúa đang ở lao phnom cho phnom đang tà lao chúa đang mòn ai cả tà bổn ấp tay mất tà bổn anh miền tắc hô với đai nhom khnề cặp được bùa sợi dây chèm hôn đang ở ban chuột co đã khoan tha đón tắc chúa tương đang o chân ngoa với tắc phật nàng ai phật hay mơ khi này đội sát chẳng cho đằng thằng ai nơi nà bỏ sạt là phơi pin đằng men đằng thà từ đại từ nà ngoa bay đồ kì bay đằng kì men thà bơm mẹ cả ra ấy bay ấy đó ấy kia đằng đằng tiệt kia dương nhưng vô tao phơi phnom chào là nhóm đằng quê tỉnh này đằng mà xa đằng tiệt tư hay là đằng phơi phnom cha nơi phơi đa ở đăng than mà dạ à mà chơi đào cho phnom lang chúa cho chúa lang phnom chẳng tới đào chùa Việt Nam phải chun mau cọ con đi mình chỉ sạch cả pa hãy cho nhom bà trương nhom đào thằng pi sạch hay mấy cổ ban y phải chun mau sạch là chỉ sạch cả pa nhom pol chẳng ngoạp mà đào khơi Việt Nam nâng nâng thai ở nơi đại người cọ con nâng cho mơ cái đại dương nơi nở nó còn cái cọt mà bọt là ru dương thai dương mau té còn cái ơi mau té cọt và vợ từ rượu dương thay dương chọn châu đây thờ pẹt ấy thờ tư sạch là Việt Nam nó ping nặng ai còn nhom nơi nặng nhom tang nhom nực mai ơi nhom tư còn cái bị chun mau còn dài ni tiệt bạn mau có con nâng hay bị chun mau cả pot bạn có bạn ấy ao dương thì làm ngay đào đào tiếc nhom mà đào xa cả pot nâng nhom hay men sao ngưỡng nắng mui nhầm tháng clean đó là coi mơ cái lúa ấy nắng hia tận mòn nhầm đâu thà ban nhầm nay ta mà chai nhầm vô đào chân mật dục mở mắt đây mở nằng dục mở mắt đây mở nằng đào tiệt mà đào tiệt đằng hai mao đào tiệt xưa cái tháng mai ơi cái vô vay chào đó chụp ôn nhầm thà chụp ôn nhầm sài sờ mà tháng
phôn ớt mên nâu nỉ tê mên ná kênh châm nỉ tê nâng nâu ná khlá tê khơi nâu mũi mẹ khnhóm dì hiện ní nâu phôn nhóm nâng mùi hay nâu phê tâu nô phê phôn xây hay phôn pháo nâng chá chẳng bà đó tê với nhà mình chú ớt mên chú bộp bê tê ớt mên nâu hay máu hay khmênh nâng khó máu tám khnhóm nó tám nhóm có khnhóm mà nhé à nháy hưởng mãi ơi khi ông nắng hay bảo ông nhóc ọt men xoay xoay lên mùi có hai đa mà bạn mà hay có tôi là lời nó có ọt men ta nực nê thắc nhóm mà mấy cái ọt nhóm không dùng mau thằng phí nó mà mua xong tôi có buồn đi hay có mẹ chẳng hay chứ bay chứ chứ xong mau mùi nắng hay khi nhóm nó có mau chẳng cái tháng mai ơi anh cái dùng vay chào ó hay bảo ông có ní đai còn ơi ắt men nơi ni muối ên khơi tha nơi khô nơi muối nơi muối gì hiện ni mẹ nó muối hay phải tụt pi đó pi ban mà ngay khi ông nhảy nhảy gọi đa hộ phôn hay đây tiếc nó ở lấy nhảy men khơi tại đây tại tê mày ơi gọi vay cháu ở bóng phôn có đặt pu ở linh hay là ban chung khnề bên nhà mình cha lợi chung khnề muối nơi rồi ni phải thông muối nơi bên muối nơi rồi ni tạm ở đây nơi rồi bắt bóng cha buồn nè nơi sai sao buồn nè nâng tê cha cùng ban đó nâng toan nè nhom chỉ vượt nhom đằng men sai sao nè hủa đôi tha hòa ngay nâng đây chẳng có chuyên hầu tập nè chỉ vượt đây cua na hổ ban đòi sập ngay si sập chơ phải chơ hay bọc ba nè men ấy à clap pull bậc cây chẳng tư mà tu bay giờ pu muộn chẳng tư si chè đá si vào đây vào đá hay hay ơi hay mơ khné dù dù đội sạt chẳng giờ phải phun khờ đàm chờ sọt mỏ hàng ngất chân đắng lạnh cao ná mê thằng ngay ná gót khơi nè ya ta ngất mê pleang đắng là mau đó là ngất pleang mau đó lại ya nơi chỗ thơm nó khi nhóm cùng ban ngưỡng muối sạt tiệt nó có tiêm đánh ta mà chợt chờ nó hô chèm giật chuyện cha hay khi nhóm có xong o con nàng ai phẩm phần mẹ cả ra chàng chân mình ở chạp vì mình mau bị phun của anh đã kê bị chun mình mau là hốt máu hai chữ chân nam của mán bạn mình mà đó là ở sọc nơi với chất một buồn ta đá rư có hùa hai hùa chất một buồn hai hùa hai dù đại cha mà đó sọc vinh dù cho đá mà chương tật tê hay chi sật là cặp bạc cặp bạc cặp có công của buông sao mới còn dài tiệt hay đa ở trường thằng pi hay tật hâu xài pu pan pan na này tật chúa nâng pan pan phệ dương cha chẳng minh tên pe đã lập bị co con mau vén cứ mà luôn nơi sọc phum đi là hậu đau phải chập ban nâng mỏng hậu nâng mỏng cha chẳng là minh co sang cầm cua sa ấy được không sọc phum cha nâng ấy cha nữ đại cha chẳng minh minh ấy chỉ ca ở đam nhà đào ở con trai chấm nón cào chia bị xe ở đây mình ban miền bắc sa chẳng tham bà ấp miền thằng ai cũng ở mạc ra tê chỉ là minh mình đang từ chỉ dạng mạch tê và hai chỉ khi miên chỉ vật là ngày này tê chẳng minh miên ấy chỉ cả đam nhà tê là mình nhom xong đam nhà ở bảo bát nhom nâng to xuống nâng bật mong nhom dễ chạy sẽ đài nhau cồn chạy nâng môi ấy ơi đài ở bạn cao toàn nâng xong mọi tròn trăm bảo bát để chu chót bảo bát để đài bánh chạy và nạ sầm lạp chân thả chân vuông đang chầm lạp đang ở xa cùng oi men ở xa nhom sông o côn cùng ban cùng pel mẹ cả ra hay sầm đại hôn sai đó toàn chỉ vượt nhom có men ban mau cho bọ sải đâu chỉ vượt bật đi đại chân có nhom sông o côn đang sầm đại hôn sai đang tại ban chui đó toàn đang có nhom sông mai po buôn bạc ca cứ ở du văn nã sập khạ và lẽ đại thiên đại cùng bay kliền lại จ้าอกุญจารามิงจุนพรมิงสุขภาพล้อจ้าจ้าให้สังคมถ่าไว้ๆนึ่งล้อภาษาเติ้งจังละโหดโดยภาษาบ่าแน่มิงจังจ้าลูกๆใส่ประมาณตัวตัวสิกชนสิติกรบโดยได้ไว้แน่มิงบ้านมีภาษาจังนี่คือจีอารัมพ์ปัดได้แสดงเชิงเมาจุมวยนึ่งตึกภายในผ่องได้จ้าเอาไว้ได้แน่มิงบ้านมีภาษาตุบใบจีไปคลาลูกเนี่ยอายนึ่งสดับเติ้งมีการพรจะล้อมคลาปีผู้ไปวิริยะได้กระล้อมพอดเติ้งก็วิวชนะมหาหรือยะไปเชียงสายสุขนะมหาให้การนอแน่มิงก็มีไว้ในคุ้มเชยได้โดย
sầm bay ra hô tùm rôm tại con ai co sang nơi cầm cua sang mùi đỏ sọc đầm rôm nia đôi bên phải chụp bón ní cứ đại sa tại con ngày trăm pì mẹ cả cha ba khem in trăm pì mẹ cả dương từng ngọc nia có khem in tên ní đôi mình ba mình phải sang chăng đôi chân sôm làm khnha từ khnông à rắm phải chụp bọt khmai có đôi chia con trai chụp nón cài cài tiệt trơ tại đằng tha son thịt phep cứ miên đầm lại giang na sầm rạp dương từng ngọc nia miên son thịt phep cứ dương nửa miên ở vậy cột giang miên son thịt phep dương nửa miên cá ạt thì vót miên son thịt phep cứ dương miên chi vật cha lúc lúc xảy ra một trụ tùs này cái chân chế tì cổ lúc ta lúc dây lúc ông phù mình đã lúc nẹ chẳng chọn cổng nơi rừng rào chư chạp khỏi xa ca bì xa máy ca bây chân năm và bây khai một phây thang ngày đám bây tục chìa bảo vật tư xa đó con trai cho nón cao lúc nẹ có ai tìm nẹ tìm nông mà càng cao vị thị rồi bà dừng chông tam về dạy lệ tù lúc sạp xôn đọc rạm rời hạ sạp rạm bì rồi hạ sạp bây dừng chông tự ạc nê xong cổ rục chân bơ trụ tùs này cái chân xong được nẹ xong bà cọp ta sẽ kể sọc sụp hẹm cô xong nàng lo cực cổng cổ xa nơi khăn ông bê ni nên khi chông rùm nâng nẹ mình xa khá xong bà con nâng xong cổ rục liền.